Debata na gabe turpuk jamita di minggunta sadari on, i ma Minggu Trinitatis. I ma na sian Barita na Uli sinurat ni si Johannes. Mamungka ma i di Johannes bindu 3 ayat 31 sahat ro di ayat 36. Songon on ma didok disi, tapaihutihut ma. Na ro sian ginjang i do mangatasi saluhutna. Na ro sian tano on i ma sian tano on, jala angka na sian tano on do dihatahon. Dihatindangkon na ro sian banua ginjang i do na niidana dohot na binegena. Gabe ndang adong na manjangkon na hinatindangkonna i. Halak na manjangkon na hinatindangkonna i, i do sumahaphon paboa parsintong Debata. Ai na sinuru ni Debata i do mangkatahon angka hata ni Debata. Ai ndang marpanuhatan ibana mangalehon Tondi i. Na holong do roha ni Ama i di Anak i. Naung dilehon do saluhutna tu tanganna. Naung dapotan hangoluan na salelenglelengna do na mangkaporseai Anak i. Alai na so mangoloi Anak i, ndang idaon ni i hangoluan. Sai na mian do tahe rimas ni Debata di ibana. I do sahatna. Hamu angka amang dohot hamu angka inang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, goar ni minggunta sadari on i ma Minggu Trinitatis, hasitolusadaon ni Debata. I ma Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. I ma taringot tu habadiaon dohot hamuliaon ni Debata Sitolusada na manggohi portibi on, habisuhon dohot parbinotoan ni Debata na mangatasi saluhutna, mangulahi tubu, tubu paduahalihon marhite Tondi Parbadia. Hangoluan saleleng ni lelengna di bagasan Jesus Kristus marhite Tondi Parbadia, hangoluan na marojahan tu goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, pasupasu sian Debata. Debata Ama i ma Debata na manompa isi ni portibi on. Debata Anak i ma paluahon jala manesa dosa ni jolma. Dohot Debata Tondi Parbadia i ma na sai mandongani hita sahat ro di sadari on. Molo didok Debata Sitolusada, i ma Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Ala ni i, sala jala mardosa do hita molo porsea tu debata na asing. Ndang jadi marangkup tabahen Debata, ingkon polin do haporseaonta tu Ibana. Sala jala mardosa do hita mangihuthon patik paduahon i, molo marangkup Debata di bagasan rohanta. Marhaposan ma hita holan tu Debata Jahowa. Taloas ma Ibana gumomgom roha dohot pingkiranta. Pargogo na so hatudosan do Ibana jala haposan laho mangaramoti dohot sumarihon ngolunta. Ala ni i, pos ma rohanta tu Ibana. Urupanna do hita di ngolunta on. Lehononna do angka na ringkot di dagingta dohot tondinta. Na porlu ingotonta, unang marangkup Ibana tabahen di rohanta. Holan tu Ibana sambing ma hita marhaporusan. Dung i sai tupahananna do ngolunta. Hamu angka amang dohot hamu angka inang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, Adong do pernyataan ni filosofis na somal tabege. I ma porsea baru mamereng, manang marhite na mamereng baru porsea. Tu angka halak na tarihot tu pingkiran na rasionalis, pasti lebih setuju do tu pandohan na paduahon i. Alai tu angka na porsea tu Debata, ingkon olo do manjalo hinasintong ni pandohan na parjolo i. I ma jolo olo porsea i pe asa marnida. I do nang pinatuduhon ni turpuk on tu hita. Andorang so dibereng si Johannes dope Jesus di bagasan mata ni pardagingononna, nunga jumolo dilumbahon Debata hian tu ibana gombaran taringot tu hadirion ni Jesus. Jala sada sian gombaran i, i ma partuat ni Tondi ni Debata sian banua ginjang marumanghon darapati. Dihaporseai ibana do pandohan i. Jala pangkorhon ni haporseaonna gabe tangkas masa bagabaga i di jolona. Ala ni i do bahen na manindangi si Johannes, jala inti ni panindangionna i ma hombar tu na pinamasa ni Debata tu ibana patuduhon Jesus songon Anak ni Debata, jala ibana ma gabe patujolona. Dipatandahon Debata do nang tu hita taringot tu Jesus. Ndang holan tu si Johannes sambing. Alai asa boi atosanta manang jumpang hita hasintongna di bagasan ngolunta. Ingkon na olo do hita satia tu hata ni Debata, dung i pe asa boi tangkas tarida i di ngolunta. Molo masa na songon i disi pe, asa tau hita manindangi taringot tu ibana marhite hata dohot pambahenan na gok tondi. Disi do asa boi hita songon si Johannes Pandidi gabe soara na boi begeon jala diparohahon na humaliang di ganup tingki dohot inganan. Sasintongna, mamungka sian na ro Jesus, nunga mardalan paruhuman tu sibolis. Jala na tumangkas na tinaluhonna i sorop ni hamatean, hinatalu ni sibolis do i. Nunga talu sibolis, ala ni gabe adong haluaon ni jolma nang portibi on. Jala na porsea di Jesus, naung dapotan haluaon sian dosa i. Ndang digomgoman ni sibolis be nang pe tading di portibi on dope hita. Ai nunga ditaluhon Jesus sibolis i. Ala ni patut marlas ni roha ma angka na porsea di ngoluna, ala naung adong haluaonna. Jala tanda ni las ni rohana i tarida ma i nian sian ringgas mamuji Tuhan. Dohot ringgas marsaor dohot angka dongan na binaluana i. Hamu angka amang dohot hamu angka inang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Debata marsuru Anakna ro tu portibi on, i ma Tuhan Jesus. Tuhan Jesus ma na paluahon jala manesa dosa ni jolma. Nunga manang piga hali didok Jesus, ai ia i diula Ama i, laos i do dibahen Anak i. Lapatanna, ndang mangula Jesus sian hadirionna, tung sian Ama na marsuru Ibana do. Dihaholongi Ama i do portibi on, asa saluhut nian dapotan haluaon, dapotan hasesaan ni dosa. Alai tung totop do jolma na so manjalo harorona i. Dipatangkas Tuhan Jesus do muse marhite turpuk on. Ndang tarula ahu agia aha, anggo tung sian diringku. Hombar tu na hubege do pangkuhumanku. Jadi tigor do uhum i, ala so hulului na pinangido ni rohangku, na pinangido ni roha ni na marsuru ahu i do. Boha do tu jolma di partingkian on? Tarjalo ni jolma i do, tarjalo jolma do haroro ni Jesus tu portibi on. Tarjalo manang so tarjalo rohanta, alai i do na sasintongna. Na sinuru ni Ama i do Jesus i. Sintong do na binahenna i. Tung mambuka dalan haluaonta do. Ai nunga madabu jolma i tu bagasan dosa. Nunga mandao sian adopan ni Debata, disuru Ama i ma Anakna Tuhan Jesus laho padomuhon hita tu Ama i. Sude na niula ni Jesus tung saguru tu Ama i do. Jala patuntungan bolon do i di hita. Ala ni i do tung na so boi neang rohanta maradophon Jesus. Ai di Ibana do hangoluanta. Tung ingkon marsitutu do hita manjalo jala mangkaporseai Jesus. Ai i do hangoluanta. Na so manjalo Jesus di ngoluna, sarupa do i tu na so manjalo Ama i. Na manjalo Jesus sarupa do i tu na manjalo Ama i. Asa marjambar hita di adopan ni Debata Ama i, tahaporseai ma Jesus sibahen dalan hangoluan i. Amen. Ale Tuhan Debata Jahowa Amanami, mauliate ma dipasahat rohanami tu Ho ale Tuhan. Disuru do Anakmu na sasada i Tuhan Jesus ro tu portibi on, i ma na paluahon jala manesa dosanami. Ala ni i ale Tuhan, mandok mauliate ma hami tu Ho. Urupi ma hami maniru jala porsea di Ibana, asa parjambar hami di harajaonmu. Nang songon i angka dosa dohot pambahenannami na so tama i, sesa ma saluhutna ale Tuhan, asa unang tarambat pasupasu na nilehonmu tu hami. Antong sahat tu Ho ma daging dohot tondinami. Tangihon hami ale Tuhan, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen.